Óvíst er hvort hægt verður að bólusetja alla sem til stendur á höfuðborgarsvæðinu þessari viku vegna þess að bóluefni Janssen hefur ekki enn skilað sér til landsins. Nokkuð hefur verið að fólk afþakki það bóluefni. Ekki er samkomulag á Alþingi afgreiðslu umdeildra frumvarpa þegar einungis tveir þingfundadagar eru eftir. Síðustu eldhúsdagsumræður kjörtímabilsins fara fram í kvöld. Benjamin Netanyahu, fráfarandi forsætisráðherra Ísraels, segir nýja ríkisstjórn landsins ekki hafa burði til þess að bregðast við ástandinu á Gaza. Gert er ráð fyrir að nýja stjórnin taki við í næstu viku. Fyrsta opinberi heimsókn forseta Íslands frá upphafi faraldursins var í dag þegar að forsetahjónin héldu til Ölfuss. Forsetinn stakk upp á nýju slagorði fyrir sveitafélagið. Í fréttatímanum fáum við svar við því hvernig mávar í ætisleiti í Súgandafirði skemma tugi hjólbarða á ári hverju. Gott kvöld. Janssen bóluefnið sem á að bólusetja með þessari viku er ekki enn komið til landsins og nokkuð mörg dæmi eru að fólk hyggist afþakka það. 19 árgangar á höfuðborgarsvæðinu hafa fengið boð í bólusetningu í þessari viku einum fleiri en til stóð. Í heildina er hátt í 30.000 skömmtum til að dreifa í þessari viku. Það er stór Pfizer dagur á morgun og enn fleiri verða bólusett með Janssen á fimmtudag. Þetta er aðallega fólk undir 45 ára aldri að fá sinn fyrsta skammt, en þriðjungur skammtana eru seinni skammtar af Pfizer og svo AstraZeneca á miðvikudag. Náið þið að bólusetja þessa 18 árganga sem voru dregnir út og átt að vera í þessari viku? Já, við vonandi. Þetta lítur ágætlega út hjá okkur. Bólusetningarröðin hefur aðeins riðlast. Konur fæddar 2004 og karlar fæddir 2003 átt að fá sprautuna í vikunni, en vegna þess að þau eru of ung til að mega fá Janssen fá þau Pfizer í næstu viku. Í staðinn voru þrír hópar sem átt að fá sprautu í næstu viku færðir fram viku. Konur fæddar 1977 og karlar fæddir 1976 og 2000. Þau sem fá Pfizer á morgun voru boðuð á föstudag. Fyrir hádegi í dag voru svo send út boð til þeirra sem fá Janssen og ekki öll sátt. Töluvert af símtölum sem er að berast að fólki vill ekki Janssen, vill fá eitthvað annað bóluefni. Ragnheiður hvetur fólk til að þiggja það efni sem það er boðið í. Hafniða bóluefninu gæti það þurft að bíða í vikur eða mánuði. Svona eftirlegukindur og verður svona uppsóp í restina. En það verður þá ekki finnir bara í restina eða jafnvel bara í lok sumars. Von er á miklu magni af efni frá Pfizer til landsins á næstu vikum. Og við erum reglulega sendingar frá Moderna þó að þessu smerri. En þetta er svona aðeins óljósara með AstraZeneca og Janssen eins og er. Pfizer efnið sem á að bólusetja með á morgun er komið til landsins, en öðru máli gegnir Janssen efnið. Ragnheiður segir að komi sendingin frá Janssen ekki verði fundin einhver lausn á því. Ef það verða auka skammtar verða næstu árgangar boðaðir með stuttum fyrirvara. Í einhverjum tilvikum hefur fólk sem tilheyrir árgangi sem á að bólusetja á hverjum dag ekki fengið SMS, en það getur samt mætt og gefið upp kennitölu. Fyrirsjáanleikinn jókst með árganga happdrættinu, en það er ekkert fast í hendi. Við sjáum aldrei langt fram í tíman og þetta er allt með fyrirvara. Við vitum að efnið er ekki eins og niður komið til landsins þar sem við ætlum að nota í þessari viku. Þannig að fyrirsjáanleikinn hann er alltaf pínu valdur. Eldhúsdagsumræður fara fram á Alþingi í kvöld og verða í beinni útsendingu hér RÚV og eftir íþróttum og veðri. Aðeins eru tveir þingfundadagar eftir samkvæmt starfsáætlun Alþingi svo óljóst hvort hægt verður að ljúka öllum málum fyrir þinglok. Höskuldur Kári Skram, fréttamaður á Alþingi. Höskuldur, það hafa verið viðræður að bæta við þingfundadögum. Er einhver niðurstaða komin úr þeim viðræðum? Sko, menn eru enn að funda og hafa verið að funda síðustu daga, enda eru það ótrúlega mörg mál sem bíða afgreiðslu þegar er svona stutt eftir og hjá mér er kannski maðurinn sem getur svarað þessari spurningu almennilega. Ég stengur mér, liggur fyrir eitthvað samkomulag þinglok og afgreiðslu mála? Nei, ekki það nú alveg, en það eru þetta samtöl í gangi og ég gerir ráð fyrir því að færist aukin þungi þau á morgun. Við þurfum að fara að sjá til lands, efni viðurinn er smátt og smátt að verða ljós. Úr hverju við erum að vinna. Nefndirnar eru enn að afgreiða frá sér mál og munu gera eitthvað á morgun.
Þannig að svona frá með morgundeginum, síðastalega á miðvikudag, þá liggur þá orðið nokkuð ljóst fyrir. Hvað verður komið út úr nefndum og það ætti að auðvelda mönnum að ná utan um það sem að samkomulag getur orðið að afgreiða. Áttu vona að einhverjum þingfundadögum verði bætt við? Já, þannig að verða líklegra en hitt að við þurfum að bæta einhverju við, það minnst að kosti fullnýta þessa viku og það væri nú svo sem bara mjög samkvæmt venju að oft þurfum við aðeins að bæta við. Þess vegna eru þinglokin oft sett á fimmtudag í viku en af því að þá eiga menn föstudag og laugardag að minnst að kosti upp á hlaupa. En þetta kemur allt í ljós í síðara hluta vikunar og hvort að við þurfum fram á helgina eða mögulega virka daga eftir helgina en helst alls ekki fram yfir þjóðhátíð, það er vinnuplanið í mínum kolli núna. Ein spurning örstutt, það eru eldhúsdagsumræðar að fara að hefjast hérna, áttu vona því að kosningabarátta muni líta þessar umræðar kvöldsins? Já, eitthvað svona, en reyndar hafa eldhúsdagarnir verið að þróast meira yfir í svona uppgjör á þinginu og í vaxandi mæli ekki formenn flokkana sem tala þá, þannig að þetta er meira svona þingi sjálft að gera sig upp, en ég ætla rétt að vona það, verði eitthvað smá líf í þessu. Takk hérlega fyrir þetta Steingrímur. Já, flokkarnir eru vissulega að setja sig í stellingar fyrir komandi alþingiskosningar. Kosningabaráttan hefur verið með hefðbundum hætti að mati stjórnmálafræðinga en það kann að breytast auðvitað þegar dregur nær kosningum og svo getur það líka haft áhrif að kosningarnar eru að hausti til. Það farið að skýrast hverju verða í framboði. Allir flokkar á alþingi nema flokkur fólksins og Miðflokkurinn hafa ýmist lokið við að raða á lista eða eru langt komnir með það. En það hins vegar óljósara hver verða helstu kosningamálin. Ég gíska á að það sé þetta hefbuna, það velferðarmálin, það hérna staða einkarekstus í opinbera geiranum, það hvernig eigi að greiða niður opinberar skuldir þegar COVID-faraldurinn af staðinn. Stefanía segir að fyrst kosið verða hausti en ekki vori eins og venjan muni það líklega hafa talsverð áhrif á kosningabaráttuna. Alþingi ekki að störfum. Og svona stjórnarandstaðan getur oft yfir þingtíman gert sér mat úr ýmsum deilumálum innan alþingis. Hún mun ekki hafa sömu tækifæri þá núna. Endurnýjun þingmanna á milli kosninga meiri hér á landin víða annars staðar að sögn Stefaníu. Hún segir að hollusta við flokka fari dvínandi og að mörkin á milli flokka verði óljósari. Það þýðir að fólk færi sig hefur tilhneigingu til að skoða svona hvað er í boði í kringu sig. Eigum við vona á spennandi kosningum heldurðu? Já, kosningar eru auðvitað alltaf spennandi og núna þegar svona marga vikur til kosninga þá hérna mæri hægt að spá að þetta eru allt með hefðbundnum hætti en það gerast oft ófyrirséðir atburðir sem að hræra upp í hlutunum. Sala á alltaf 35% af hluti í Íslandsbanka hófst í morgun en eigandi hlutarnis er Bankasýsla ríkisins. Verð á hlut er á bilinu 71 til 79 krónur á hver hlut og samkvæmt því er heildarvirði bankans á bilinu 142 til 158 miljardar. Útboðið fer annars vegar fram með almennu útboðið til fagfjárfesta og almennra fjárfesta á Íslandi og hins vegar lokuðu útboðið til tiltekinna fagfjárfesta erlendis. Tveir erlendis sjóður og tveir íslenski lífeyrissjóður, Gildi og lífeyrissjóður Vestlandamanna, hafa skuldbundið sig til að kaupa það bil 10% af öllu útgefnu hlutafé í bankanum. Útboðinu líkur á hádegi næsta þriðjudag. Ísraelska þingið staðfesti í dag að Yair Lapid, leiðtogi miðjuflokksins Yes Atid, hefði myndað ríkisstjórn án Benjamins Netanyahus forsætisráðherra landsins. Netanyahu segir nýju stjórnina ekki hafa burði til þess að bregðast við ástandinu og Gaza. אבקש להודיעכם כי בהתאם להוראת סעיף 13ב לחוק יסוד הממשלה, חבר הכנסת יאיר לפיד הודיע לנשיא המדינה ולי כי עלה בידו להרכיב ממשלת חילופים. Átta flokkar mynda nýju ríkisstjórnina en fátt annað saminar þá en viljinn til að binda enda á 12 ára stjórnatíð Benjamins Netanyahu sem segir að kosningasvikum hafi verið beitt til að koma honum frá völdum. Ríkisstjórnin sem hefur einungis eins manns meiri hluta á þinginu sem er embættis eyði í síðasta lagi eftir viku. Haveraði og hann í kann besiðat að likúð nýtna gett betókef lakabat memselet ha hona afa knýja að misúkennit að zót og ím halíla tukam anahúna pílota maher meod. Jair Lapid hefur sagt stýða tveggja ríkja lausn Ísraels og Palestínu. Þá að flokkur Araba í fyrsta sinni áratugi sæti í ríkisstjórn landsins. Memshala im ha'smol ha'kitzoni, memshala she'tluya betomchei terror,
לא תוכל גם לפעול באופן שיטתי ועקבי נגד ארגוני הטרור בעזה. אם התרבות הפוליטית שלנו מבוססת על שקרים ואיומים ועל שנאה לערבים ושנאה לשמאלנים ושנאה לימניים שלא מספיק שונאים ערבים ושמאלנים, אז כן, צריך שינוי והבאנו את השינוי. הבאנו אותו ואנחנו גאים בזה. Undirbúningur stofnunar nýs sameinar sveitarfélags Skútustaðahrepps og Þingeyjarsveitar hófst strax í morgun. Tveir af hverjum þremur kjósendum kusu með sameiningunni helgina. Íbúar Skútustaðahrepps og Þingeyjarsveitar gengu til atkvæðagreiðslu helgina þar sem samþykkt var að sameina sveitarfélögin tvö. Í Þingeyjarsveit var kjörsókn rúmlega 66% en þar sögðu rúmlega 65% já og 33% nei. Kjörsókn var nokkuð betri í Skútustaðahreppi eða rúmlega 76%. Þar féllu atkvæði þannig að tæplega 68% sögðu já og 30% nei. Já, verið ágæti samstarf í langan tíma, nú svona verður samþættingar ferli má segja fram að næstu sveitarstjórnarkosningum og svo þetta sameiningin formlega og bara sækja fram eins og við höfum verið að stefna að í raun í þessari vinnu við sameininguna. Og hefst þessi vinna bara strax? Hún í raun í hafin, já, má segja, fyrsti dagur í dag. Við skipum í svona undirbúningsstjórn sem að mun fara vinna undirbúning í stofnun nýs sveitarfélags. Taldu nýtt sveitarfélag, eru konur einhverju hugmyndir hvað þetta nýja sveitarfélag á að heita? Nei, það eru næstu verkefni. Sameina sveitarfélag verður landfræðilega nokkuð stórt eða ríflega 12.000 ferkilómetrar. Íbúar verða 1300. Fréttastofan tók púlsinn á nokkrum íbúum nýja sveitarfélagsins í dag. Ég held að það sé bara besti kosturinn fyrir okkur. Á endanum munum við örugglega þurfa að sameinast einhverjum sveitarfélagi og ég held að það sé bara besta fyrir okkur að gera. Og þér leist bara vel á að sameinast Mývetningunum? Já, enda ég sjálfur fæddur upp alveg Mývetningur, þannig að ég bara sáttu að vera komin í eina sæng með þeim. Hvað með nafn á nýju sveitarfélagi? Ertu búin að finna eitthvað nafn? Já, sko það náttúrulega Norðurþing þarna komið. Og sýslunar hétur Norður og Suðurþinga í sýslunar, þá verður þetta bara Suðurþing. Kristilegi demokrátar í Þýskalandi urðu í gær hlutskarpastir í sambandsríkiskosningum í Saxlandi Anhalt. Niðurstaðan þykir gefa góða vísbendingu niðurstöðu þingkosningana síðar á árinu. Flokkurinn fékk 37% atkvæða, 7% stigum meira en í kosningunum 2016. Þá minkaði fylgi í hægri sinna þjóðernisflokksins Alternative für Deutschland 3% stig niður í 21%. Skoðanakannanir höfðu bent til þess að flokkarnir eru hnífjafnir. Þingkosningar fara fram í Þýskalandi 26. september, daginn eftir alþingiskosningar hér á landi. Kristilegi demokratar ganga til kosninga með nýjan formann Armin Laschet sem tekin er við af Angelu Merkel. Áhrif loftslagsbreytinga á lífríkið verða megin viðfangsefni rannsóknarleiðangurs vísindamanna við Kaupmannahafnarháskóla og Háskóla Íslands sem lagði úr Hafnarfjarðarhöfn í dag. Sóttir verða borkjarnar á 2 km dýpi. Þvervísindarlegt rannsóknarsetur Margrétar Þórhildar Danadrottningar og Vigdísar Finnbogadóttur hafið, loftslag og samfélag var stofnað í tilefni stór afmælis þeirra beggja í fyrra. Katrín Richardson stýrir setrinu og nú að leggja í rannsóknarleiðangur frá Hafnarfirði. We're going out to try and get sediment cores, and it's just a cores from the ocean bottom that go all the way back to before the last ice age. We hope. And we will analyze those cores for their DNA. Vísindamenn og áhöfn rannsóknarskipsins Árna Friðrikssonar voru í dag í óðaönn að yfirfara borinn sem sækir hinna áhugaverðu kjarna í sjávarbotnin úti fyrir suðvesturhorni landsins. We can just analyze the mud and find the remains of the DNA and say, ah, there were mackerel here in this period, or no, there were not mackerel in this period. Never before has it been possible to describe how nature has changed through such a long time. Katrín segir að fram til þess hafa aðeins verið unnt að rannsaka steingerða leifar dýra. But the ability to look at DNA means we can actually look at nature and we can say how does nature change with respect to climate and how does climate change with respect to nature. Eitt af því sem gerir rannsóknina sérstæða er að bæði raunvísinda og félagsvísindafólk tekur þátt í henni og þau síðast nefndu skoða tengsla manns og náttúru. How people have responded to changes in nature through time. Og síðan hvernig samfélagið hefur tilbaka haft áhrif jafnvel.
Ardi segir rannsóknina skipta miklu. Til þess að við höfum eitthvað að byggja á, sem sagt, þekkingu til að byggja á þegar við síðan tökum ákvarðanir til framtíðar. Viðreist kynnti í dag framboðslista sinni í norðvestur kjördæmi. Guðmundur Gunnarsson, fyrirverandi bæjarstjóri á Ísafirði, leiðir listan eins og áður hafði verið greint frá. Bjarney Bjarnadóttir kennari er í öðru sæti, Starri Reynisson, formaður ungliðahreyfingar Viðreisnar er í því þriðja og Ingunn Rós Kristjánsdóttir, sálfræðinemi, því fjórða. Viðreist hefur aldrei fengið þingmann í kjörin í kjördæminu. Starfsmaður á dekkjaverkstæði á Ísafirði segist fá til sín allt upp í tugi sprungin að dekkja úr Súgandafirði í hverju viku. Orsökin er kunn en lítið hægt að gera við henni. Sprungnir hjólbarðar úr Súgandafirði koma reglulega inn á dekkjaverkstæði Sólbarða á Ísafirði. Skeljabrot sem fólk keyrir yfir á ferðsinu fjörðin eru orsökin fyrir skemmtunum. Þessi dekkjavandræði hafa verið viðvarandi í árafjöld og eru mjög algeng. Ég var við flesta sem búa á Suðureyri. Það er algengt á helgum að fara í sund á Suðureyri og þá vinnum við mikla helgavinnu að gera við svona. Við erum að fá svona yfir svona 23 venjulega og svo eru skeljarnar aukast, þá er þetta allt í bíl svona 10-20 dekk á viku, nokkur á dag, þannig að það er mikið þetta. Skeljaskornir hjólbarðar eru árviss vandræði fyrir ferðalanga hér í Súgandafirði. Þetta fer í hámæli á sumrin en það er ósköp lítið við þessu að gera. Það er nefnilega meira en að segja það að siða sökudólginn til. Á fjöru sækja mávarnir skeljarnar og brjóta þær á götunni til þess að gæða sér á góðgætunni í þeim. Ef ökumenn ná ekki að sveigja hjá brotunum, valda þau þeim tjóni. Er þetta eitthvað sem að þarf að sérhæða sig í? Nei, þetta er bara svo venjulega dekkja við gerum, sko. Sama fór nagli gegn. Að vestan og Suðurlandið forsetahjónin Guðni T. á Jóhannesson og frú Elisa Rít heimsótti í dag fyrirtæki og stofnanir í Ölfusi í fyrstu opinberi heimsókn sinni frá því að koronaveiru faraldurinn skall á. Þetta er stór dagur hjá krökkunum, síðasti skóladagur og þetta er líka stór dagur hjá okkur hjónum. Þetta er fyrsta opinbera heimsókn okkar eftir að farsóttin brast á. Auðvitað höfum við náð að hitta fólk við ýmis tilefni og taka á móti fólki á Bessastöðum. En gleði efni að geta núna haldið í heimsókn af þessu tagi og eitt táknið enn um það að okkur er að takast að vinna bug á þessum vágesti sem knúði hér dyra fyrir rúmu ári. Elisa, þetta ekki bara dauðfegin, leggist þið bara ekki flakk núna og ferðast á landið? Já, þetta er bara svo gott að komast aðeins út aftur og bara fá hárið og mála sig og fá tækifæri og þetta er bara yndislegt að geta hitta fólk aftur. Þannig það er ekki mikill lofthiti núna en það er hlýtt í hjörtum manni hér. Það er það svo sannarlega og það er kraftur í þessu sveitafélagi. Við þurfum að hafa fjölbreytni í samfélaginu á öllum sviðum. Sumstaðar þarf að stuðla þéttingu byggðar en hér er mikið undirlendi og ef ég ætti að semja eitt slagorðið enn fyrir Ölfus þá gæti það verið sko velkomin í Ölfus, næg bílastæði. En gaman að finna dugnaðin hérna og kraftinn og enn eitt einmitt merkið það að framtíðin er björt ef rétt er að málum haldið. Það var að sjá hvernig viðrar á okkur öll. Það verður hæglætis veður á landinu á morgun með stöku skúrum, einkum vestanlands á norðausturhorni. Landsins verður bæði bjartast og hlýjast en þar má vænta þess að hiti fari hæst í tæp 20 stig. Annarkvöld byrjar að bæta í vind og þá fyrst sunnanlands en á miðvikudaginn rignir í öllum landshlutum. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir þessa veðurspá og veðurspá næstu daga. Að loknum íþróttafréttum, það er Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Spennan eykst í úrslitakeppni Íslandsmótsins í körfubolta. Í gærkvöld mættust Þór Þorlákshöfn og Stjarnan í þriðja sinn í undanúrslita einvíinu. Fylki hefur ekki enn tekist að ná í sigur í úrvalsdeild kvenna í fótbolta. Og nóg var að vera erlendis, úrslitin réðust á opna bandaríska risamóti kvenna í golfi. Þetta og fleira hér eftir fréttir. Helstu atriði fréttana hjá okkur óvíst er hvort hægt verður að bólusetja alla sem til stendur og höfuðborgarsvæðinni í þessari viku vegna þess að bóluefni Janssen hefur ekki enn skilað sér til landsins. Nokkuð hefur verið að fólk afþakki það bóluefni.
Ekki er samkomulag á Alþingi um afgreiðslu umdeildra frumvarpa þegar einungis tveir þingfundadagar eru eftir. Síðustu eldhúsdags umræður kjörtímabilsins fara fram í kvöld. Benjamin Netanyahu, fráfarandi forsætisráðherra Ísraels, segir nýja ríkisstjórn landsins ekki hafa burði til þess að bregðast við ástandinu á Gaza. Gert er ráð fyrir að nýja stjórnin taki við í næstu viku. Mávar í ætisleit í Súgandafirði skemma 10 hjólbarða á hverju ári. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og við minnum á það að það er bein útsending frá eldhúsdagsumræðunum. Hún hefst að loknum íþróttum á veðri en þessum fréttatíma er lokið og verið sæl.